Nde kiswa ikao itriya wandru wendji ankili. Nde kiswa ikao ntsudjuwa nihuswifiyedje. Ye kiswa nda inu. Mengoni mwa usiku pvwakaya mdrumme yalola. Wasa watimizi ze mashuhuli, watimizi wo ukumbi, wandjiya ho dahoni ndaye ne mdrumshe. Pvahe mdrumshe hamwambiya ukana, bo mdrumme ha, raha wedja nikurubiya, ngamina ndrongoo nandzo nihwambiye. Enge djo humkinishiha, nambiye mkana baraka, enda be nawe na ndo. Mengoni mwa usiku pvo naka ho université, tsikana mwandzani wangu, ho université mwanamme. Rifanya maha miraru. Ye mwandzani wangu ola, tsika humuamini ndrondrondro kabisa. Ndjaparo mwona na twabiya mbungufu, ndjaparo ona mdru mwendza adabu na mastehi ya mtrendeya. Rika harimwa maha miraru pvwadzima uwandzani, ndjaparo ona ndrongoo za kiunafiki osoni mwahe. Hau yani badili ya kiunafiki. Ridja umwaha wa nne, hadja, hanambiya ukana, ngudjo nilola. Hanisubiya, haniwamba makalima mema, makalima marahafu, hanisubiya, hanihadaya, ndalino rambao harimwa le kalima la kiunaswara, udrague, hanambiya ndrabo, hata tsimnika ye nafsi moyo hangu. Naye hanilapvi amini. Ukana, ye ngozo ndo utsotimizi ze examen, sha eka ritimizi ze examen, no utsodja ninahulole. Vum! Mna mwanamme ola, hapvambaya. Tsi telefoni, tsi WhatsApp, tsi Facebook, tsi Viber, tsi ndo mahalani, tsi ndo likoli hula. Piya katsudjuwa ola fiya. Ola ndula mwanamshe ndo wambiya ola, ye mdrumme ya hadisi, hamba rangu siku iyo, ntsumdjuwa la heri wa ola la shari, hapvambaya hende zahe. Sha wallahi, rangu siku iyo, tsitubiya Mnyezi Mngu, tsiredjeyi, ngami kayiri hane namna nakaya. Tsidja tsitsaha ndola ho hatru hata na wandru wanaume wakiri raha nawe. Wasoma, mara Mngu, matajiri, zontsi piya tsiharaya hauka ngamdro hatru, watsodja wanitowe roho. Ngamdro ho hatru, watsodja wanidhulumu. Tsilemewa sha leo, tsitawakali Mnyezi Mngu, tsamba ukana ngamrengwe riziki, ya udje unifedhehi, ya udje unipvwesheu, ya unisitiri, ya uke ajali yahangu nidjitowe roho, ya uke ajali yahangu ye famiyi yahangu wanidhulumu. Hauka harimwa ze ntsi za shiarabu mwanamshe ikao, hafanya ndrongoo za mafitsi raha yedja lolwa, yalatso mdrumshe wahe, yapvo etsotrilwa ponyari ne dhul arhami. Hauka apvo hapvuwa ye famiyi piya sheo. Mdrumme ngu lilo ndrondro kabisa. Hayimi mbapvi, hamwambiya ukana, mimi tsina hutunika ze twalaka hapvaha, sha ngamina ndrongoo ndzima nihutsahao. Pvahe mdrumshe ngumwambiyo na ulila matsozi. Ye kiswa ila piya ngumwambiyo na uroha matsozi ya damu. Ngamwandzo usinye, uniredjeze ze mali zahangu piya. Yeka kweli husinye ukubali, na nami pvangu tsina uhurantsi, tsina uhurantsi leo, sha ngamwandzo ukubali, uniredjeze ze mali zahangu zontsi piya usinye pvanu. Pvahe mwanamshe, hamba kapvatsi tabu, ndo ndizo hasinyi. Wabakisha pvala, mwezi wa mwando, mwezi wa pvili, mwezi wa raru. Ye mdrumme, kadjaona mwanamshe mswalihina, yatrendeya ye mwanamshe ola. Kadjaona mwanamshe msoma Kur'ani, yatrendeya ye mwanamshe ola. Kadjaona mwanamshe mfunga tsumu, yatrendeya ye mwanamshe ola. Kadjaona mwanamshe ikao yo handzo wamzaya ndrondrondro kabisa, yatrendeya ye mwanamshe ola. Kadjaona mwanamshe mwendza adabu na mastehi, yatrendeya ye mwanamshe ola. Pvahe mdrumme ola ho hitswani, wallahi, mwanamshe weyi ngena kheri. Wallahi ke mwanamshe weyi hakana ndrabo, unu unafiki, kadjatubiya, kadjarenga msomo ne zadjiri, kadjadjihundra hikima ya ukana, ya ndo kantsi soma Kur'ani, no funga tsumu, no hafili hahe linu. Sha hadjo kadjuma udje yani pvepve, ndo msamihi, yani pvepve. Hadjo kadjuma udja, yatsodja ndo nambiye ka nsamihi, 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 ke mwana washe na matsozi mendji. La, wallahi mkinishiha ke mwanamshe ngena heri. Ha, pvala ramba ukana hayina mdru mwenye usitiri mdru isilamu, Mnyezi Mngu ngudjo msitiri mauri ntsihu ya kiyama. Kadhalika mdru yasitiri mdrumshe wa mdru. Ola ndo la mdrumme nde udjirongole ho hitswani. Wallahi mwanamshe ngena heri. Yetsifanya. Tsirende ndrongo hindri, hata Mnyezi Mngu yadjoka udja nsisi harimwa gali hama ndalinu. Yetsifanya. Wallahi mwanamshe we ngena heri. Mnyezi Mngu hafunga tsana wo muo wahe mwanamme ola, harumwa ye mwanamshe ola. Ye roho yahe mwanamme ola ikubali ukana, hayina swifa ikao, hayina mwanamme hadjoenda mbio, yazidunga hosoni mwa mwanamshe, hayina mwanamme ya mdrumme hadjomba dua, hau hadjotamani, hau hadjohandza, ze swifa ze mwanamshe ola lo nizo, hayina mwanamshe atsoka nizo, haamini ukana, wallahi mwanamshe ola ngena izo zontsi pia. Ndo ndizo ye mwanamme haswime. Wayenshi ha furaha na raha. Allahu Akbar. Ntsina za hwendji za udjuma pvanu. Sha ngamhumtsahoni. Ngani mrentsizo nyenze commentaire nyinyi. Ye ngowonoje, ne namna mwanamme ya réagisse. Ye ngowonoje, ne namna mwanamshe yaredjei pvo Mngu dju. Ngowonoje namna mwanamshe yafikiri ukana, tsina uparo shinda nibadili eza pvira, sha ngamdjo shinda nibadili uhayati wahangu. Ngowonoje mwanamshe amini ukana, e yatawakali Mngu tsi mtsovu. Ngowonoje mwanamshe amini ukana, wallahi, eka hubeilila Mnyezi Mngu kweli, na Mnyezi Mngu kana uhudhulumu, wala Mnyezi Mngu kana uhulatsize maesha. Ze commentaire zahanyu. Mnyezi Mngu nabariki ze ndola za haina mdru Isilamu. Mnyezi Mngu yaridjaaliye si wanaume, randzizize owanashe wananyasi, izo radjandzizo wanashe hatru. Mnyezi Mngu yaridjaaliye rihifadhwi owanashe wandru, hama nde namna radjo handzo wahatru wahifadhwiwa. Eka hudjibiwa ne kiswa, partage ye kiswa. Assalamu alaikum.